Yehˬ k'a awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ shaˍ ma yehˬ k'a ca ve, yehˬ k'a hk'aw lo laꞈ k'awꞈ tuˆ pawehˇ te leh, bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Laˇ huˍ maˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Htaiˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o chehˇ bawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˬ ceh yuˬ ceh laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ ceh awˬ ceh g'a te chehˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ yuˬ yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ ngaˬ yaˇ miˇ Liˇ seˍ leh Cuˬ viˆ kaꞈ yehˬ k'a suhˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a leh g'a ga ha lehˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a suhˉ ca ve htaꞈ pa taw, yawˇ huiˉ ma kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw awˬ bon lawˬ ve ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma kaꞈ mawˇ laˇ-oˬ. Chaw paˇ awˬ lawn k'o, hoꞈ hpfuhˇ ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ leh teˇ geh yehˬ k'a hk'aw yehˬ k'a suhˉ taˍ ve geh lo teˇ geh g'a ga ha lehˬ la leh, teˇ geh bon g'a ga lawˬ piˇ la ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ saˍ laꞈ ma, hoꞈ hpfuhˇ ve saˍ laꞈ ma, te chaw paˇ ve awˬ hoꞈ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aw chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ caoˬ yaˇ hpehꞈ ve, chaw paˇ ve Laˇ huˍ yoˬ le. Laˇ huˍ leh awˬ Htaiˇ chaw heuˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, chaw paˇ awˬ lawn k'o Htaiˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇ lawˉ Htaiˇ chaw le, hawˉ hk'aˆ paˇ awˬ ve le, chaw saꞈ ca hkaˇ bon video g'a ga htawꞈ piˇ chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ le, ngaˬ ve yaˇ paˍ ehˉ, ngaˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ geh ve yehˬ k'a suhˉ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga ha lehˬ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Hkehˉ maˇ, awˬ chiˇ awˬ hkehˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chiˇ awˬ maˇ te ca. Yaꞈ hk'aˇ, vaꞈ dawˆ leh teˇ yehˬ ve vaꞈ shaˍ teˇ kiˇ lo pehˬ piˇ ve ceˇ. Chi ve kaꞈ, yehˬ k'a suhˉ taˍ ve bon lawˬ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo le, hkehˉ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Vaꞈ dawˆ leh vaꞈ shaˍ pehˬ piˇ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ. Haꞈ jaˇ ve chaw nawˬ leh ngaˬ awˬ pon, teˇ co-e yehˬ k'a taˍ leh heuˆ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon yoˬ, a viˉ paˍ. Haꞈ jaˇ ve chaw nawˬ leh ngaˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ tiˉ ngaˬ haꞈ suh tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ haꞈ leh, haꞈ ve yaˇ k'awꞈ chi awˬ hk'oˆ, haꞈ kaꞈ shaˉ kaꞈ teˇ geh hkeh yuˬ leh, yaꞈ nyi yaˇ nawˬ htaꞈ ceh haꞈ ve yoˬ, neˇ viˉ-oˬ. Haꞈ jaˇ ve chaw nawˬ leh ngaˬ awˬ pon, teˇ co-e yehˬ k'a taˍ leh heuˆ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon yoˬ, a viˉ paˍ. Haꞈ jaˇ ve chaw nawˬ leh ngaˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ tiˉ ngaˬ haꞈ suh tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ haꞈ leh, haꞈ ve yaˇ k'awꞈ chi awˬ hk'oˆ, haꞈ kaꞈ shaˉ kaꞈ teˇ